amuna public participation yana toka bakaya korekana ase nyumba ya ETC nya ijukunya kwa kutoka imi county ya Kisii niko ababwatari banyatoka bawika asensemi yu banyatoka bako imurungania kubwatikana amono gotarigire rigwa chinga kibako nyako bawikena asimisangirikano eyo korengana amuna baraboni ko bako nyako bakuburia chinga kibanyatoka bawika asumusangirikano yuti banyorotini abana machi ugosiba chinga kicho musangirikano ino NF abanyatoka bawikira asensemi yuti banyatoka bakwegwa na boy ko banyatoka bakwera buna nigo yabiringani nano ne bakuru ase misangirikano ngamune ya beriko bakaya korekana ase amatuko amaiga niko bataranya ko bakwegwa chibese chichikoro kunga facilitation yechikunya ko chigwitwa amone bunge ye county ya Kisii bono niko banyatoka bakwumunganiria ase epara eyiri egwodi ya Kisii Central eyubatete munani ko yanyatoka bagekoswa ase budget y'umwaka yoiga eye mwaka yoiga nande ase budget y'umwaka ugocha niko epari binyatoka bagekorikwa arro bono niko banyako bakorwa okubure gucha asumu governor we county ya Kisii Moske Paul Simba aratia nyako bakagosona gati inda nyako bakakwenike buna chinga kibakwenda asimisangirikano ingabune yungu nyako bakonyora anoyona mache ari bakonyako bagosiba chinga kichokora umusangirikano yo nawe go anyako bakakuringoria bwikani kubwatikana amoni pari yanyaliko bagekorikwa marakabere ase e budget ye county from Kisii Central, Waracha Ward and Kigoro Ward. So we have participated well, and the meeting started well. But what has been happening? Tumekuja hapa mara 4 participate kuju ya maendeleo yetu. Sasa the frustration we have got ni kuhusu mambo ya maripo. Nakaa tulikaa kutoka saa 1 mpaka saa hii ni saa 7. Azama lietha ngoro kubenard nyamwaro njeno director Jude Africa Communications nanyora libagare rorio gocha iga ETC asengencho yokorangiriwa twarangiriwa tuchikorigereria ngaki public participation yokorwa ya a budget ya 2024-2025 a process ye yabire gego korwa ntomanyete a budget making process ngaki ekogenda. It includes chibase chia public participation. Kusebona? Yeah. Ekero chibase chia public participation chikobe kwa se department ya administration. Bono igonda tegoteba iga. Chibase chiko chikolyewa. Kusebona? Yeah. Watware chintunda isato iga budget making process finance bill ya rego korwa mangana ya fiscal planning ya koretwe. These phases chons ya ochigo kora public participation abantu bali bago chambali ko guchibese igo bago tebe gusaini ngamochi mutumeru chibese gosebona ase chi budget ji kwenda marita ali twasaini ntobaeti nande ndolikoba eba atamire gosebona mache banta bambaranyi kurumambi bagaru bagachete oikara chinse chikianda chiabeire. If this is the way your people bago carry out programs in office, activities in office, service delivery to office. In fact, you need to move with speed. Inga a budget yo mwako eta 2023-2024. A week area se para ya Kisii Central Ward. E korokwa ya nyanchwa naps nyanchwa. E pare yo ototikane tiyo motienyo ya motosieke kwerende a budget. Was a financial year yo mwako yo ere anda te gote benge pari yo ekera gita kia beku last week embura kego tua yega korora ke garusia maribe para ngonye pare yo ya chagete korosigu ninki ge kogera nande pare yo ebekire ase budget ya 2024-2025. We will not allow the implementation a budget making process to be completed, and we are moving right away to the office yo mugaba na komatebinga a budget yeye igo egendrete go korerwa obo karabati igo bo karabati obundo koraki boigo umwanchu morigeri kato